Наглость. ХӀумма дац, со санначу хаш метте кхаьчча, хьо висур вара тӀехь. Мехкаш юкъе корта бахьа сан, Дала вала, тховса, юху! Сан Дела, ма хаза мехкара. Тховса лела, хаза бийса. ТӀаьхьа-тӀаьхьа хаш хӀусс-хӀусс. Дукха хан йоццуш со ваханера Америка пачхьалкхе. Малх Бали цӀе йолчу туристический фирмиций ваханера дера. Курчалой районе ваханера со цхьа жимма бензин кхехко. Тхан корта къежбелла, жимма нехан пенсех каяр даже кечвелла со. ЧӀогӀа хаза боху сан прическа. Я у папы молодец, и уж шуьга прическа. Хьан дуьйцуш вари со, Америка пачхьалкхе доьлхуш ма дара тхо. Малх Бали цӀе йолчу туристический фирмиций. ТӀаккха суна юххехь хиъна йолу деца. Цхьа книги тӀехьуьжу сих-сиха охкун гӀо. Не может быть. Никогда бы не подумала. Не может быть. Ӏацара ас боху: «Деца, что вы читаете?» «Орфографический словарь», боху. Иштта тхош къамел деш Ӏаш, тхан кема Америка пачхьалкхе охьадоьссийта. Шу тешар дац, шайн лаахь теша, шайн ца лаахь ма теша, дуй буур бац. Доьлхуш долуш стаг ма вацара. Бензин качать деш стаг ма вац. Хьо ладогӀарч хьуна тӀеветташ стаг ма вац. ХӀа, дӀакхаьчча тхо, дигихьан отель олуш цхьа хаза цӀийне. И хӀун ю аьлча, это как типа наша гостиница, только с водой и со светом. Тот дӀаяха кхоьруш, телевизор хьалха уьдуш, хи сатан кхоьруш, хи кӀел уьдуш. Телевизор хьалха уьдуш, хи кӀел уьдуш. Там так даже кино показывают без кубиков. Иштта базбеш дӀаделира хьан ровно неделя. Ца гирдаш араваьлла со прогуляться дан. Английский мотт ца хаьа, цхьа грамм. Сайн дуьхьал мел кхетта зудче, бере, ур-атталла боьрша стаге айса «Здравствуй» олу меттехь олу ас «I love you». Цхьаьтташ хьан дуьхьал вистхуьлу, цхьаьтташ тетволу соьга схьахьуьйсу. Иштта Ӏийна цӀа веа со. Цу делегатица нохчо вуй хиъча йина хьайна пресс-конференци олуш цхьа хӀума. Яхкий тепаш суна тӀе камераш хьажийна, охьаховша Ӏаш ма хьалагӀеттира хьайна цхьа вестин негр. Скажите, пожалуйста, правда, что у вас была жестокая война? Да. Сильно бомбили? Да. И хлеба не было? Да, не было. Вы что, вам масло прямо на колбасу мазали? Бесполезно, да, кхетар бацара вай положение. И пресс-конференци чекхъеш хьаеана хьайна цхьа мадам. Тюх, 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 тюх. Тхан дӀахьуш конкурс яра, хьо цу конкурсе вогӀур вацара, боху цо. Всегда пожалуйста, тӀаьхьахӀоьттина со конкурс красоты ю моьттуш. ДӀакхаьчча со конкурс кривых ног. Бакъдерг дийцича, ши кӀур гар бацара, хьалхара меттиг ца яьккхира ас. Самый красивый нос хилла гран-при Чечнехь хир яра. ХӀа, цигара цӀа дерзий тхо. ЦӀа догӀуш ду тхо, Далла бу хастам, шен махка хаза дукха мух делахь. Буьйцуш нохчийн мотт хезир дай, нохчийн мотт цкъа етташ баганаш дена етташ хезир дай. Зато понятно. ЦӀа догӀуш ду тхо. Дика таким хьала деча хьалихкина хьайна цхьа буьрса, бекъаш долуш, цхьа шийла берш, цхьа боккха мара болуш. Сайн сан боккха ма бацара бакъдерг. Боккха мара. Грузин. Шен бандур тӀе хьажий боху пилот волча: «Летим Тбилиси». Цо и аьлча, суна юххе деца хьалаиккхина шен бестиг ког сан кога тӀе таӀийна. И кӀажа чекхболуш бала, ас боху: «Деца, вы наступили мне на кога тӀе». «Не ори», боху. «Вы наступили мне на кога тӀе». «Не ори», боху, «буду орать, потому что мне больно и обидно». Кхойш тӀом беш Ӏаш тхан кема Тбилиси аэропорте охьадоьссира. УстагӀий санна лаьттира тхо аэровокзал чу дигий. Ӏаш ду тхо чу чохь мацалла дала. ЦӀахь дацара тхо баш дуьзна Ӏаш бара. Цхьа гӀадъяц шайн хьан хьуна грузинка. Студент, что вы будете есть, бо? Цецваьлла ас бо, как вы узнали, что я студент? Такой измученный вид может быть только у студента, бо. Ну ладно, или стакан воды, два куска хлеба. Всё, что ли, бо? А меттахь нохчийн дог ма ду, яхьъе ас элира: гулять так гулять, ведро воды, две буханки хлеба. Лаьтташ дӀа ца йоьду. Ас: вы что стоите? Вы думаете, если чеченец вспыльчивый, его дразнить можно, да? Да бросьте вы, бо, вы не чеченец, вы грузин. Такой нос может быть только у грузина. Оу! Цхьа оьгӀаз пошёл ваха. Цхьа оьгӀаз пошёл ваха. Яхьъе ваьлла, и хи царна Ӏаддити, и ши гулг бепиг царна Ӏаддити. А, террористийн гӀуллакх чекхдели, тхан кема хьалагӀетти, цӀа догӀуш ду тхо. Далла бу хастам. ЦӀахь хи ду аьлла. Цкъа кхоччуш со юххе деца хьалаиккхина хьайна. Лимонка юха, тротил юха, лети в Ичкерию, мне надоело! ХӀара нохчи юьтӀе хьажа со. Что ты на меня смотришь, ара, боху. И это садок, и это грузин, и это армянин, я сказал, деца, вы что? Вы думаете, нос это грузино-армянское народное достояние, что ли? Тхан кема охьависси аэропорте Грозный гӀала. Хала цӀа кхечи тхо. Аэропорте тхо цӀа кхаьчча, шахтахь болх бина устагӀий санна кӀаро Ӏажаделлера тхо. Со цӀа кхаьчча цӀахь дерг террористаш сонна ду. Тхуна мел гинарг тоже сонна ду, Ӏаш сан зуда. Цул, цунна тӀехьа лаьтташ сан стуннана, юха суо баьлла. Хьо хьайн сакъераш леш ву, сан йоӀ база леш, чу леш, леш ю, цуьнах дело не пойдёт. Чу гӀерта йолу ас бат, слушай, ты тёща! Кто ты такая? В моём хате ты мне не указ, понятно? Хьо реза яц хьан йоӀ, вон из моей хаты! Уьш дӀабаха, зак хьан вац зудаш шен тӀе нуьйцуьллий дира. ХӀинца а сайн стунна лаьттина эшар локхур ю, мотт бат волуш. ХӀуьттина шен йоӀ яьлла жу я эхь дац цунна. Хьан йоӀ эца дӀагӀо элира. Нас мало, но мы в тельняшках. Какой ужас! Вон бабах кира туда сергин. Юху. Чанах чо ча бе баш датар зударш. Але ма ходук безам бахч. Цхьана метте шиъ езелча муха ле? Дала мукъалахь, цхьаъ йогӀур яц, цхьаъ хьанка йогӀу, цӀахь яц бац. ХӀумма а дац, дугӀур дац. ХӀумма а дац, дугӀур дац. Ма хала кхеташ суна тӀеметтанаг. Шу респект беза бажлят. Ма хала кхеташ ю кхара, я? ХӀумма дац. Кхин карор ю, йоӀарий шорта бу. Такие, как я, на дороге не валяются. Хьале ма хала ду вай нохчий дан. Хьалха хилла шуна атта. Шен дов даьлча, милаш перчатка бросать дина, вызывает дуэль аьлча, чекхдолуш. ХӀинца йоккха топ, танка, бронетехника, массо а ялаш боху. Ничего. Со вахане балхо. Заведующий детским садиком. Охьахевшина Ӏаш бу кӀентий. Аттестационной комиссии. ЧӀогӀа воьху аса бакъдерг хӀунда ца дина? Хьан дадвалийра хьан хетташ, образование высшее ю, стаж работы ю, тӀом бина вуй хьан? Бу. Мича хӀун ларйина? ХӀун ларйина ас? Массара санна нажи, хьуьнан чу хьонка ларбина. Ну ладно тогда. Зуда ялийна вуй хьо? Вац пока. И боху, хӀун ду боху? Бусалба пачхьалкхехь 26 шо кхаьчна зуда йоцуш Ӏа мегаш доций ца хаьа хьуна? А может, у меня любви нету настоящей? А может, я ца йо? А может, я не хочу? Вот не хочу, всё. Захочу пряник съем, захочу халву съем. ЯхӀийта, боху. Ас ма яхӀийти. Цундела садик яц, цхьа кибичка яц, ур-атталла фундамент ма яц. Ты чего? Москва тӀехь иза дӀагӀур ву. Хьаста телефон туьйхи ас. Алле? Сотик, это ты, бо? Да, я, бо ас. Ты меня любишь, бо? Да, люблю, бо ас. Умрёшь за меня, бо соьга? Ни за что. А почему? Потому что моя любовь бессмертна. Валлиш ву со. Ничего. Хаста вогӀуш ву со дом быта йоццуш хьал. Лаьтташ ю кхунна цхьа мадам. Оьрсийн йоӀ ю. Стройная, высокая, беловолосая, белокурая, такая-сякая, такая. Оьрсийн маттара вистхуьлуш ву со, оьрсийн мотт ма ца хаьа. Иван, ас бо цӀе мукъане хоттура: «Девушка, скажите, пожалуйста, как ваше наименование?» «Наташа меня зовут, а как вас зовут?» «Эх, ребят, это не имеет назначения». Ай, на, осте, хьо кхуза хӀун гӀурт гучуволуш вай? Хьо ма кӀордийна хьо таг. Валло дӀайоьда кхуза. Что, тебя жаба душит, да? Бехк ма биллахь, наггахь дукха вуьйсу. Жимош агар чу вахкхет корта дика вац. Уггар хьалха марха кхаьчча тар ду. ДӀайоьда кхуза. Ма кӀордийна хьо, кӀордо. ХӀокхура гӀо тӀера бу хӀара адам Ӏехош. Бехк ма биллахь, дукха лерина. Хьоьгахь ма гӀиллакх хилла, хьажа, хьажа, хьажа. Конечно, со иштта воспитанный ребёнок, да? Вот как раз хьо сан дукха луьйш верг вуй, цунна хӀинца мехкарша ша йиш локхур ю, ладугӀур ду, тӀаккха хуур ду хьуна. Де ду, дукха лерина, бехк ма биллахь. Ба ца яхьар Богдан ца ду. Хьуна кӀорни болуш иштта хазирий хьуна? ГӀаш шо лай кӀора цыплёнок! Хьо санчик цыплёнок на пенсии. Лера, да, крас. Сом дера ара, хӀокху кийра дерг. Ца акх, нохчи ма ву со. Ну, ала, хӀун дара, хьажи, хьо нохчи ву я папуас ву ца? Хьо ма вийзи вервис ма болуш, йиш лоькхуш дӀорни. Цо лоькхуш яги? На яьккхина да, цхьа песня иза. Зох пошли. ХӀорш, хӀорш, Ӏата, хӀорш хьан боху, буш. Алле, со дегӀ ма хала бу-кх любовь. Вала хӀуйти безам ямуни. Бакъдерг дийцича, туьха лаьцна дукха дийцина, дукха иллеш ду, дукха баьхна ду. Бабу безам хала, безамо стаг ирсе во, безамо стаг велха во, безамо стаг воккха войту, безамо стаг гӀайгӀане во. Безам и дег сирла нур ду, безам бойзнарг ирс долуш ву, ткъа и ца бойзнарг къе миска ву. ХӀинца кху сцени тӀера ю цхьа хаза йоӀ. Цунна вон дош ала ваьхьар вац со, хӀунда аьлча крыша бу цуьнан. Цунна хӀума егга ши сто де хьайогӀур ю. Дера йогӀур ю. Ай, док, мухьаммад, чекхвал, хьо таг. ЯхӀита кхузара да. Сабар де, хьо кхуза лицензия йолуш, хьо тӀаьхьа хьавалийта сцени. Эс мера лицензия. Короче, хьан зудчун чу бакъо хьайра хьо. Эту сцену я завоевал. Лицензия яккхийтина ала цо. Лицензия еза. Еза. Меран яккхийтина? Яккхийтина. БӀаьргашна яккхийтина? БӀаьргашна еза. Еза, вукху лонча доцчу дукха хьуьйшу. Хьайн маттана яккхийтина? Яккхийтина. Дукха луьйху, яхийта кхузара машина. Яхийта, яхийта, яхийта. Руки, руки, руки. Какая невоспитанность. Какая наглость. Яхийта кхузара. Ты кто, я буду жаловаться МВД России и МШГБЧ. Вот. Айла Израиле, яхийта, яхийта. Израиле гӀур, ООНе гӀур, КБССС-е гӀур, дихьачка, дихьа шу луьйр ву. Хьан удостоверение хаьа суна? Хьо автобус дуй? Хьо Абдурашид вац хьуна. Сайн лаахь хуур ву, сайн ца лаахь хуур вац, ца лаахь хӀун дийр дац, удостоверение не болтай. Куба? ХӀара автобус частный ю, государственный. Частный. Ӏедал хьайн керта хехка. Частный, частный, частный ю. Доккха ду больница частный, скорый помощь частный, туька частный, базар частный, улица частный. Дика ду кхара, шо, хӀара суна бохург цхьаьна частный долуш. ДӀадоьдуш дац, хьалахе дан цхьаьна частный. Алле, ма хала ю-кх мацалла. Я Раббана таӀала, и хӀун ду, да? ХӀун ду боху, хӀун ду? Хьо ву и даьхни? Со вара иза. Зоккха. Вай хӀокху дахка долу хи чохь, суржи чохь хӀун лоьцуш ву ва? Дахка делла дац иза. И тӀехула ладуьйча нефть ду. ЧӀара бохьа бу. ЧӀара хьан ма баьхка, атта бу тӀелат вуьтуш, синца бӀоьту даьтти ца виш. Къа чӀара лаьцна? Ца лаьцна, ма къа чӀара къахкалар бу. Дела Аллах. ТӀе чуьра век белан хьажий хьо? Хьажа. Аха. ТӀаккха шестой отделан право яьккхи. Не болтай. ТӀе чӀоз хьажий хьо? Хьажа, ма къа чӀара къахкалар бу. Загро Ӏуьйре дина я стою. Дайшин дела. А, зоккха. Эца маӀар тӀе ана шай велан хьажий. ХӀо да ана шай йоцу, хьан кӀант турпал Ӏели лоцур вара. Эй, бах, дӀадуьжу! ДӀадуьжу, Ӏайална! Мила ву цигахь? Тхо ду. Шу милаш ду? Тхо ду шестой отделе, немедленно Ӏайална! ХӀун ю шуна? Дан дезаш къамел ду вай, Ӏайална! Маса стаг ву шу? Тхо шорта ду. Шорта делахь шайн шестой отделе къамел де. Самый дегӀан сид гранатометр а йохе со ажир вон. Старик несчастный. Ой, Яхьъя! Яхьъя! ДӀавой хьо! Мила ву цигахь? Вон вай дина свет. А любовь страдальческий кино и небесный ангел. Доккха кино хьаьстина витха, я чаккха свет дӀаяхур, я свет деча, дӀо кубикаш бен вити, хӀун гой? Вот стоят хӀун. Со вахийта Чапаев кино хьажа агӀор ваьлла. Фильм отта еш, цунна чӀогӀа гражданский тӀом болчу хенахь хьоьжуш Ӏара со. Безам хета фильм отта еш. Чапаев, муха вала, хьо могуш муха ю? Дала муха. ТӀаккха, Сахьаб, хьо лаа варий? Дела лаа вара со. Вай йоцу марзо, вай боцу барт. ТӀамо юха йисина гӀишлош вовшаш, туда-сюда дӀасакхуьйсуш. И ша дерг и сурт гиш чӀогӀа дагана хало хуьлу суна. Марзо муха ю? Иштта хьан хабаре ладоьгӀча, хьан хьекъале ладоьгӀча, иштта хьо геш стаг хилча, воккха хилча, цхьа жима дагана хьаъам хир бара ахь ве ладогӀа цхьаьна ваьллера со. Дела реза хила хьуна. Дика хӀума ду арадаьхна. Вайн юха марзо муха хуьлу, базарахь шекар 560 тысяч доккху. Валлахь, бац, хӀун шекар бан, и марзо йисна яц. ТӀаккха, кхин ма доцуш вац, дика веана. Со бакъ дерг аьлча, хьол баш тӀехь делла хьекъал долуш вацахь. Цхьа ши дош дара сан ала. Хьо дика бусалба стаг ву, гӀиллакх долуш ву, ламаз-марха долуш ву. Ахь шеко ян ца оьшу хьуна хьо, Дала мукъ лахь, ялсамане гӀур волуш стаг ву хьо. Делахь, сайн ма-хуьллу воллуш вара со. Бакъдерг дийцича, Делахь, цара суна муха нийса хир ду, стом баш ваха лууш вац хьуна. Къамел ду, дийнахь нохчий ца хиларх кхоьру, нохчий ца хиларх ца хьийзар ду со. Расцветали яблони и груши. Ассалам, без базара. Валейкум салам, хьан ву? Собар де, зо. И пагур. Хьоьца хабар дича Ӏаш шаьш таби вечу. Сан томар пагураш тӀехь ши шер бархьа. А тахана кхоалгӀаниг ма бу. И мичара баьлла, без базара? Селхана кема доьдуш хезира российский туда. Без понтов хезира. Гири? Дера гира. Кинахь дика дой, ас цунна масийтта сар миш доьхкира, йисира Ӏад дуьту сан. Шозза дена элира, кхузза нана элира. Масийтта оцу киснахь буйнаш бира, тӀаккха боху Иисус еза. Без базара. Молодец. Валла, Ӏазмор боху. ДӀавоьду, цари алкаш. Ма боьха, ма яхта, ма боьха. Ничего, салам хьан оьцу, да? Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ту Делан неӀалт дара шуна. Бусалба стаг гича мегаш бац. Хьоме доттагӀий, шу самукъадолий? Шу долуш дика ду. Дала вовшийн юкъара марзо ма эшайойла вай. Тахана санна деладелла, бекъаделла. Вот так, очень хороший. Ой. Вот. Вот. ХӀей, хӀун деш, хӀей, нохчийчу киргизский тоьшаш ма ву. Вай Нохчийчохь маса лидер ву, маса полевой командир ву? Бригадный командирш дукха буй? Нохчийчоь цхьаъ бен яц. Цундела царна юкъахь къийсамаш ца хилийта, цаьрца вовшийн дойуш ца дахийта, и нохчий бакъ цара боьхуш ву. Видишь, мне достался Ставропольский край. ду шу, марша догӀийла. Какая наглость! ХӀумма дац, со санна хаш метте кхаьчча, хьо висур вара тӀехь. Мехкаш юкъе корта бахьа сан Дала, тховса, юху! Сан Дела, ма хаза мехкара. Тховса лела, хаза бийса. ТӀаьхьа-тӀаьхьа хаш хӀусс-хӀусс. Дукха хан йоццуш со ваханера Америка пачхьалкхе. Малх Бали цӀе йолчу туристический фирмиций ваханера дера. Курчалой районе ваханера со цхьа жимма бензин кхехко. ХӀара корта кӀажбелла жимма нехан пенсех каяр кечвелла со. ЧӀогӀа хаза ю боху сан прическа. Я у папы молодец, и ур шу прическа. ХӀа, дуьйцуш вари со, Америка пачхьалкхе доьлхуш ма дара тхо. Малх Бали цӀе йолчу туристический фирмиций. ТӀаккха суна юххехь хиъна йолу деца. Цхьа книги тӀехьуьжу сих-сиха охьа хьо. Не может быть. Никогда бы не подумала. Не может быть. А ца сказала: «Деца, что вы читаете?» «Орфографический словарь», бо. Иштта тхош къамел деш Ӏаш, тхан кема Америка пачхьалкхе охьадоьссина. Шу тешар дац, шайн лаахь теша, шайн ца лаахь ма теша, дуй буур бац. Оьрсаш дохуш стаг ма вацара. Бензин качать деш стаг ма вац. Хьо ладогӀарч хьуна тӀеветташ стаг ма вац. ХӀа, дӀакхаьчча тхо, дигехьан отель олуш цхьа хаза цӀийне. И хӀун ю аьлча, это как типа наша гостиница, только с водой и со светом. Ток дӀаяха кхоьруш, телевизор хьалха уьтуш, хи сацар кхоьруш, хи кӀел уьтуш. Телевизор хьалха уьтуш, хи кӀел уьтуш. Там даже кино показывают без кубиков. Иштта тхо дозаллеш дӀаделира хьан ровно неделя. Цхьа гирдаш араваьлла со прогуляться дан. Английский мотт ца хаьа, цхьа грамм. Сайна дуьхьал мел кхетта зудче, бере, ур-атталла боьрша стаге айса «Здравствуй» олу меттехь олу ас «I love you». Цхьацца хьан дуьхьал вистхуьлу, цхьацца тетволу соьга схьахьуьйсу. Иштта Ӏийна цӀа веа со. Цу делегатис нохчий вуй хиъча йина хьайна пресс-конференци олуш цхьа хӀума. Йохкийта йоьпуш сан суна тӀе камераш хьажийна, охьаховший Ӏаш ву, цкъа хьалагӀеттина хьайна цхьа вестин негр. Скажите, пожалуйста, правда, что у вас была жестокая война? Да. Сильно бомбили? Да. И хлеба не было? Да, не было. Вы что, вам масло прямо на колбасу мазали? Бесполезно, да, кхетар бацара вай положение. И пресс-конференци чекхъеш хьаеана хьайна цхьа мадам. Тюх, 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 тюх. Тхан дӀахьуш конкурс яра, хьо цу конкурсе вогӀур вацара, боху. Всегда пожалуйста, тӀаьхьахӀоьттина со конкурс красоты ю моьттуш. ДӀакхаьчча со конкурс кривых ног. Бакъдерг дийцича, ши кӀог гар бацара, хьалхара меттиг ца яьккхира ас. Самый красивый нос хилла гран-при Чечнехь хир яра. ХӀа, цигара цӀа дерзий тхо. ЦӀа догӀуш ду тхо, Далла бу хастам, шен махка хаза дукха муха делахь. Буьйцуш нохчийн мотт хезар дай, нохчийн мотт ца хаьа, етташ баганаш дена етташ хезар дай. Зато понятно. ЦӀа догӀуш ду тхо. Дика таким хьала дечча хьалаиккхина хьайна цхьа буьрса, бекъаш долуш, цхьа шийла берш, цхьа боккха мара болуш. Сайна сан боккха ма бацара бакъдерг. Боккха мара. Грузин. Шен бандур тӀе хьажий боху пилот волча: «Летим в Тбилиси». Со и ас суна юххе деца хьалаиккхина шен бестина ког сан кога тӀе таӀийна. И кӀажа чекхболуш бала ас боху: «Деца, вы наступили мне на кога тӀе». «Не ори», боху. «Вы наступили мне на кога тӀе». «Не ори», боху, «буду орать, потому что мне больно и обидно». Кхойш тӀом беш Ӏаш тхан кема, Тбилиси аэропорте охьадоьссий. УстагӀий санна лаьхкина тхо аэровокзал чу дигий. Ӏаш ду тхо чу чохь мацалла дала. ЦӀахь дацара тхо баш дуьзна Ӏаш. Цхьа хьаьжа шайн хьаеара хьуна грузинка. Студент, что вы будете есть? Бо. Цецваьлла ас бо, как вы узнали, что я студент? Такой измученный вид может быть только у студента, бо. Ну ладно, или стакан воды, два куска хлеба. Всё, что ли, бо? А меттахь нохчий дог ма ду, яхьъя ас элира: гулять так гулять, ведро воды, две буханки хлеба. Лаьтташ йо дӀа ца йоьду. Ас: вы что стоите? Вы думаете, если чеченец вспыльчивый, вы его дразнить можно, да? Да бросьте вы, бо, вы не чеченец, вы грузин. Такой нос может быть только у грузина. Цхьа оьгӀаз пошёл ваха. Цхьа оьгӀаз пошёл ваха. Яхьъя ваьлла, и хи царна Ӏаддити, и ши гӀуллакх бепиг царна Ӏаддити. ХӀа, террористийн гӀуллакх чекхдели, кхин кема хьалагӀетти, цӀа догӀуш ду тхо. Далла бу хастам. ЦӀахь хи ду аьлла. Цкъа кхоччуш ас юххе деца хьалаиккхина хьайна. Лимонка юха, тротил юха, лети в Ичкерии, мне надоело! ХӀара нохчи юьтӀе хьажи со. Что ты на меня смотришь, ара, боху хьо? И садок, и то грузин, я то армянин, я сказал, деца, вы что? Вы думаете, нос это грузино-армянское народное достояние, что ли? Бакиев вахьа аэропорте Грозный гӀала. Хала цӀа кхечи тхо. Аэропорте тхо цӀа кхаьчча, шахтахь болх бина устагӀий тан кӀара вахьажделлера тхо. Со цӀа кхаьчча цӀахь дерг террористаш сонта ду. Тхо мел гинарг тоже сонта ду, Ӏаш сан зуда. Цул, цунна тӀехьа лаьтташ сан стуннана юха суо баьлла. Хьо хьайн сакъераш леш ву, сан ваьӀ база леш, чу леш, леш ю, цуьнах дело не пойдёт. Чу гӀерта йолу ас бат, слушай, ты тёща, кто ты такая? В моём хате ты мне не указ, понятно? Хьо реза яц хьан йоӀ, вон из моей хаты. Уьш дӀабаха, зак хьан вац зуда шен тӀе нийтиллийтира. ХӀинца сайн стуннана яьккхина эшалла кур ю, мотт бац волуш. ХӀуьттуш шен йоӀ яьлла жу я эхь дац цунна. Хьан йоӀ эца дӀагӀо элира. Нас мало, но мы в тельняшках. Какой ужас! Вон бабах кина ту дахка дет. Юху. Шен нах цо ча бе баш датар зударш. Ӏале ма хал дукха безам бахча. Цхьана меттиг шиъ езелча муххале. Дала мукъ цхьаъ йогӀур яц, цхьаъ хьанка йогӀу, цхьаъ яц бац. ХӀумма дац, дугӀур дац. ХӀумма дац, дугӀур дац. Ма хала кийча суна тӀехӀоьттинарг. Шу респект беза бажлят. Ма хала кхетта ю кхаря. ХӀумма дац. Кхин карор ю, йоӀарш ворхӀ бу. Такие, как я, на дороге не валяются. Хьале ма хала ду вай нохчий дан. Хьалха хилла шуна атта. Шен дов даьлча, милаш перчатка бросать дина, вызывай дуэль аьлча, чекхдолуш. ХӀинца йоккха топ, танка, бронетехника, массо а ялаш боху. Ничего. Со вахане балхо. Заведующий детским садиком. Охьахевшина Ӏаш бу кӀентий. Аттестационной комиссии. ЧӀогӀа воьхна со, бакъдерг хӀунда ца дина? Хьан дадвалийра хьан хетташ, образование высшее ю, стаж работы ю, тӀом бина вуй хьан? Бу. Мича хӀун ларйина? ХӀун ларйина ас? Массара санна нажи, хьуьнан чу хьонга ларбина. Ну ладно тогда. Зуда ялийна вуй хьо? Вац пока. И боху, хӀун ду боху? Бусалба пачхьалкхехь 26 шо кхаьчна зуда йоцуш Ӏа мегаш доций ца хаьа хьуна? А может, у меня любви нету настоящей? А может, я ца йо? А может, я не хочу? Вот не хочу, всё. Захочу, пряник съем, захочу, халву съем. ЯхӀийта, боху. Ас ма яхӀийти. Цундела садик яц, цхьа кибичка яц, ур ата фундамент ма яц. Ничего, Москва тӀе иза дӀавур ву. Хьас телефон туьйхи ас. Алле. Шурчик, это ты, бо? Да, я, бо ас. Ты меня любишь, бо? Да, люблю, бо ас. Умрёшь за меня, бо соьга? Ни за что. А почему? Потому что моя любовь бессмертна. Вала везаш ву со. Ничего. Хьаста вогӀуш ву со, дом быта йоццуш хьалха. Лаьтташ ю кхунна цхьа мадам. Оьрсийн йоӀ ю. Стройная, высокая, беловолосая, белокурая, такая-сякая, такая. Оьрсийн маттара вистхуьлуш ву со, оьрсийн мотт ма ца хаьа. Иван, ас болу цӀе мукъане хоттура: «Девушка, скажите, пожалуйста, как ваше наименование?» «Наташа меня зовут, а как вас зовут?» «Эх, элира ас, это не имеет назначения». Ай, на, осте, хьо кхуза хӀун гӀурт гучу волуш вай? Хьо ма кӀордийна хьо даг. Вало, дӀаяда кхуза. Что, тебя жаба душит, да? Бехк ма биллахь, наггахь дукха вуьйцу. Живош агар чу вахкхетта корта дика вац. Уггар хьалха марха кхаьчча тар ду. ДӀаяда кхуза. Ма кӀордийна хьо, кӀордо. ХӀокхура гӀо тӀера бу те хӀара адам Ӏехош? Бехк ма биллахь, дукха лерина. Хьоьгахь ма гӀиллакх хилла, хьажа, хьажа, хьажа. Конечно, со иштта воспитанный ребёнок, да? Вот как раз хьо сан дукха луьйш верг вуй, цунна хӀинца мехкара ша йиш локхур ю, ладугӀур ду, тӀаккха хуур ду хьуна. Де ду, дукха лерина, бехк ма биллахь. БӀа ца яхьар бага даса ду. Хьуна кӀорни болуш иштта хазирий хьуна? Раз шолай кӀора цыплёнок! Хьо санчик цыплёнок на пенсии. Ле, да, да. Сом дера ара, хӀокху кийра дерг. Ца акх, нохчи ма ву со. Ну, ала, ю дара, дина. Хьо нохчи ву я папуас ву ца? Хьо ма вийзи вервис ву болуш, йиш лоьхуш дӀорни. Цо лоьхуш яги? На яьккхина да, цхьа песня еза. Зох пошли. ХӀош, хӀош, Ӏата, хӀош, хьан боху, буш. Алле, со дерба, ма хала бу-кх любовь. Вала хӀуйти безам ямуни. Бакъдерг дийцича, туьха лаьцна дукха дийцина, дукха иллеш ду, дукха баьхна ду. Бабу безам хала. Безамо стаг ирсе во, безамо стаг велха во. Безамо стаг воккха войт, безамо стаг гӀайгӀане во. Безам иза дега сирла нур ду. Безам бойзнарг ирс долуш ву, ткъа ца бойзнарг къе миска ву. ХӀинца кху сцени тӀера ю цхьа хаза йоӀ. Цунна вон дош ала ваьхьар вац со, хӀунда аьлча крыша бу цуьнан. Цунна хӀума а егга, ши столар де хьайогӀур ю. Дера йогӀур ю. Хай, док, хай, мухьтар мира чаккхал, хьо так. ЯгӀита кхузара да. Сабар де, хьо кхуза лицензи йо, шо тӀаьхьа валийтан сени. Эс вери лицензи. Короче, а суть каче бакъо хьайра. Эту сцену я завоевал. Лицензи яккхийтий ала цо. Лицензи еза. Еза. Меран яккхийтий? Яккхийтий. БӀаьргашна яккхийтий? БӀаьргашна еза. Еза, вукху долчу доцчу дукха хуьлуш ву. Хьайн маттана яккхийтий? Яккхийтий. Дукха хуьлуш ву, ягӀийта кхузара машен. ЯгӀийта, ягӀийта, ягӀийта. Руки, руки, руки. Какая невоспитанность. Какая наглость. ЯгӀийта кхузара. Ты кто, я буду жаловаться МВД России и МШГБЧР. Вот. Айла Израиле, ягӀийта, ягӀийта. Израиле гӀур, ООНе гӀур, ОБССЕ гӀур, дехьашка, дехьашу луьйр ву. Удостоверение гӀа суна. Хьо автобус дуй? Хьо обгружать вац хьуна. Сайн лаахь хӀур ву, сайн ца лаахь хӀур вац, ца лаахь хӀур вац, удостоверение не болтай. Я вац. Куба? ХӀара автобус частный. Часто йо, гастрол. Часто йо, хьайн керт хех. Частный, частный, частный ю. Доккха ду больница частный, скорый помощь частный, туьк частный, базар частный, улица частный. Дика ду хьан шоу, хӀара суьдж бу цхьаьна частный ду. ДӀадоьдуш дац, хьара хир ду цхьаьна частный. Алле, бахал юкъ мацал. Я Раббана ТаӀала, и хӀун ду, да? ХӀун ду боху, хӀун ду? Хьо ву и даьхни? Ца вара иза? Зоккха. Вай хӀокху дахка долу хи чохь, суржи чохь хӀун лоьцуш ву ва? Дахка дела дац иза. И тӀехула ладуьйча нерг ду. ЧӀара бохьа бу. ЧӀара хьан ма баьхка, атта бу, тӀелата ву, синтем бӀоьртиг даьттий ца вист. ТӀаккха чӀара лаьцна? Ца лаьцна, ма къа чӀара къахкор бу. Дела Аллахь, тӀе чуьра вет белан хьажий хьо? Хьажа. Аха. ТӀаккха шестой отделан право яьккхина. Не болтай. ТӀе чӀоз белан хьажий хьо? Хьажа, ма къа чӀара къахкор бу. Загон Ӏуьйре дина я стою.